بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Бусалба вежарий, йижарий. Тхо дӀаяхача урокашка вай дийцадар-кх алапаш хьадовзар, алапаш вӀашкадеттар, царех дешаш мишта хьахул, слитно Ӏояздеш мишта хул. ТӀаккха хӀаракаш дайзадар вайна, хӀаракаш дайзачул тӀехьагӀа ташдид, ударенеш айзаяр вайна. Тахан дувцаргда вай ударени видаш мишта хул из, ударени яха хул из, лоацагӀа хул из. ГӀалгӀай меттала аьлча из дош озар да-кх из. Из дувцалехьа белгалдоаккхаргда вай ударени еш кхоъ да, ма аьлар вай, алифи, яи, вови. ДукхагӀа йолча хана алифас фатхьата ударени ю, яс касра ударени ю, вовс замма ударени ю. Цхьабакъда алифа когаметта этта вов а, я а латта йиш йолаш да. Масала, Ӏала аьнна дош долча, я алифа когаметта оттаду, ас-салату аьнна вай аьлча, вов а алифа когаметта отт. Цу моттиге ударени ю алифа санна вовс. Вай ма аллара, алифи, вови, яи ударени еш да, царца хӀарак ца латтача хана, цхьаккха а, и, у аьнна сукун царца ца латтача хана цар ударени ю. Цхьаькха Къуръана тӀа вай дийна йолаш санна знак латташ хул, мадда оал цох. Укхо вай ударени еш дола алап яха ударени е йоах укхо. Масала, абаи, улаика, суа, абуа, джиа. Фатхьата, касра, замма ер тӀехьа латташ хилча, яха хьае еза ударени. Масала, б-и а-и Ӏооттача, ба аьнна ма йий вай. Б-и фатхьати, тӀаккха алиф хьаделча, ба аьнна ударени ер вай, ши а латташ санна. Б-и фатхьати, кхы а ер вай дийна знаки латт, мадда оал укхунна. Ер латташ хилча, ба аьнна, пхиъ дале, ялх дале, е диъ дале, а латташ санна ударени дӀаяха еза. ДӀахо дувцаргда вай танвин. Танвин яхар сукун даь нун ӀотӀатохар да. Из мишта хул аьнна аьлча, вай хӀарак ма дарий, цхьа черта хьакхача, а аьнна. ТӀаккха шоллагӀа дола, из морг шоллагӀа дола черта хилча, из морг цхьаькха хӀарак латташ хилча, шоллагӀа дар обязательно сукун даь нун да. ТӀаккха фу хул вай? Алифа тӀа фатхьат латташ хилча, а ма хиннадарий вай? ТӀаккха сукун даь нун ӀотӀатехача, ан аьнна хул цох. Каср хилча то же самое, и ма дарий из? ТӀаккха сукун даь нун ӀотӀатехача, ин хул цох. У иштта да, тӀаккха сукун даь нун ӀотӀатехача, ун хул цох. ШоллагӀа дола хӀарак обязательно сукун даь нун да. Цхьаькха объяснить дергда вай. Масала, л, а, н аьнна вай Ӏояздеш санна да, иштта л, а, н аьнна. Лан хул ер. ТӀаккха алифа тӀа ши хӀарак латташ хилча, ан хул. Лакхе ши хӀарак латташ хилча, ан хул. Кхалахь ши хӀарак латташ хилча, ин хул. ЦаӀ и да, шоллагӀа дар н да. У латташ хилча, цунца цхьана цхьаькха хӀаманиг йоагӀаш хилча, ун аьнна хул из. ХӀанз укх тӀа латташ беса хул из, цхьатарра ши у латташ хул, цхьа у обычно долаш беса Ӏооттадаь, шоллагӀа дар кӀалтӀадаьккха а хул. В любом случае шоллагӀа дар нун да шоана. Бан, бин, бун. Джан, джин, джун. Ан, ин, ун. Бан, бин, бун. Тан, тин, тун. Джан, джин, джун. Хьан, хьин, хьун. Дан, дин, дун. Сан, син, сун. Къон, къин, къун. Лан, лин, лун. Ян, йин, юн. ХӀан, хӀин, хӀун. Рон, рин, рун. Сон, син, сун. Ӏан, Ӏин, Ӏун. Гъон, гъин, гъун. Цхьаькха цхьа правило ешаргья вай тахан Даьла ший духьа. Къуръан тӀа хӀара аят чакх мел доалача хана ер санна тӀадамаш латт, точкаш лоархӀаш да уж. Цу тӀадамашта соцача хана вакъф правило оал цох. Цу тӀадамашта соцача хана, масала, يعلمون аьнна соцаш хилча, يعلمونا долча, يعلمون аьнна соц. А, и, у яхаш цох латташ дола хӀаракаш дӀа а даьха, сукун ӀотӀаоттадаь, يعلمون аьнна соц. Иштта санна кхыдолаш моллагӀа долаш дола хӀаракаш дӀадаьха, сукун ӀотӀаоттадаь юха соц. Нагахьа санна أبدا, е мисал санна, нагахьа санна последний алиф долаш танвинаца юха соце, цу танвина чу долаш дола нун мара дӀадаккхац. ТӀаккха фу дус? أبدا аьнна, масала, أبدا долча танвина чу долаш дола нун дӀадаьккхача, أبدا аьнна, а дус, тӀаккха алиф дус. أبدا аьнна хул из тӀаккха с ударением. غشاوة яхача мисала, ер санна обычный та доацаш, та марбута яхар дий, цу тӀа соцаш хилча перед точкой غشاوة аьнна, хьа хьаде деза цох. Цох мел латташ дола хӀарак дӀадоаккх Ӏа, цу тӀа та лоархӀаш дола ши точка дӀабоаккх Ӏа. ТӀаккха хьа дус. غشاوة аьнна соц хьо соцаш хилча, марбута та латташ хилча. ТӀаккха дешашка юха соцаш хилча, цох долаш дола хӀаракаш дӀа а даьха юха соц. Алиф долаш соцаш хилча, танвинах долаш дола нун дӀа а даьккха соц, с ударением, марбута та латташ хилча, хьа аьнна соц. Ер запомнить де деза вӀаштӀехьа ма долла. ХӀанз Даьла пурамца вай Ӏомаеш йола правилаш хьадагайохаш Къуръан сурат деша хьожаргда вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم аьнна касра хилча, Даьла цӀерагӀа хьалхашка и латташ хилча, мягче оал ма аьларий вай, بسم الله, بسم الله ца оалаш, بسم الله ала деза. Цу юкъе латташ дола алиф, из хӀамзат, васл хӀамзат оал цох, соединяющий хӀамза да из, из дешаш дац. بسم الله, тӀаккха алифи ламми дешац вай, алиф васл хӀамзат, ро тӀехьа доагӀаш хилара лам дешац вай. بسم الله الر, ро хьалоац вай с ташдидом хилара. بسم الله الرحمن, ма яхача ударени ю, хӀана аьлча мима лакхе фатхьат латт, цун юхе зӀамига долаш алиф латт. Из указывать деш да, из вертикальный а латташ санна, иштта указывать ду цо, цига ударени хила еза аьнна. الرحمن الرحيم. Ни аьнна алиф лам тӀехьа тоже соединять ду вай, тӀаккха رحيم аьнна, я далара ударени ю вай. رحيم ма дий из, м аьнна соц вай, хӀана аьлча цига остановка йоландаь. إنا, и латт первый, алифа кӀала хӀамзат да, касра да. И, إنا, ташдид доал, удвоенный н. ТӀаккха إنا аьнна алиф доал укхун ударени еш. Кхы а вай йийца йолаш йола мадда яха знак, гӀаьха ударени хьаеш. إنا أعطيناك الكوثر. كوثر ма дий ер. Перед точкой цох долаш дола а дӀа а даьккха, сукун ду аьннадар вай. كوثر аьнна соц вай. Между зубами долаш дола са да ер. فصل, сод хилча со оал вай, са ца оалаш. فصل لربك, удвоенный ба. وانحر, лакхе доагӀар нун да, шоллагӀдар хьа да. وانحر. إن, без ударения, удвоенная нун. إن شانئك, ша ударение, алиф далара. شانئك, а яхар хӀамзат ма дарий вай, алиф санна а оал аьлар вай цох. Ер каф да. إن شانئك هو ال, лам хьалоац вай, юкъе доагӀаш дола алиф деша ца дешаш, васл хӀамзат, соединяющий хӀамзат деша ца дешаш, هو ال, аьнна сразу лам хьалоац вай. Ламми алифи да ма аьларий вай ер отдельно. Лам хьалаьцачул тӀехьагӀа уже кхы лам дешац вай. Цхьачар укхаза هو اللا аьнна ошибка ю. هو الأب, отдельно а да из. أبتر, أبتر ма дий из, перед точкой хилча ро сукуном хьаду вай. أبتر. ТӀаккха юха сначала дешача. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. Ӏомаде дезаш дуккха хӀама да цатка, иншааллахӀ, тӀехьа тӀайоагӀача урокашка дувцаргда вай.